Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Vous vous organisez pour arriver jusqu'à Gillot ou Pierrefonds. À partir de l'aéroport, c'est moi qui s'en occupe. Voilà, c'est un peu le stratégie. Et nous, on s'adapte aussi par rapport au budget du client. Mais on travaille beaucoup avec des groupes. Donc, le minimum, quand on fait un voyage organisé, minimum de 16 personnes. Pas besoin d'aller en agence, c'est moi qui fais tout. Donc, j'emmène les billets, j'emmène l'assurance, les étiquettes, donc, pour les valises et les formulaires, en fait. Tout ça, je fais en main, je donne en main propre. L'hôtel La Vigie, l'hôtel se trouve à l'île Maurice, à Curepipe. Donc, nous avons 25 chambres. Donc, nous proposons des packages en pension complète ou en demi-pension, avec les billets d'avion, assurance, avec les excursions en mer ou terre. Donc, les gens peuvent me contacter. Je vous laisse deux numéros de téléphone. Donc, le 06 92 36 87 00 ou à Maurice, +230 795 74 41. Mais merci et j'espère vous voir très prochainement. Kalé, kosa i ariv o sort portay ? Hein ? Mi rod dé sonèt la poin. La konsonèt ? Hein ? La vizi. Ben, pou moin, la vizi, sé pa di, pétèt la vizi, na in vizil, non ? I mont anlèr, rogard. Ou koné lé vizil ? Pétèt. Le vigile. Le vigile, non, le vigile, parske li lé dan in vizi. La vizi, sé konm in tour. Ah oui, ben oui. Hein ? Ou voi sa ? I fo soté mèm, alor. Non, i fo pa soté. Pa bien fé, non ? Sinon, lé shien, koman i fé ? Si lé shien i sort si moin. La, apré, na oir. Apré, na oir, hein. Bon, ben, nou apèl banna, alor. Ben oui. Alé, ben. Na poin sonri. Hôtel La Vigie. Voilà. Y a quelqu'un ? Ben voilà, Calix, nou la rantré. Voilà, nou trouv la vizi, résépsion lé la. Ouais. La, le ti koboy la, si amoin, in ti apranti. Ouais. Ben. Ah bon, nou alon la résépsion. Ben. Alon la résépsion, nou va oir kisa i akèy anou. Sé bon. Donk, sa fé la kuizine isi, la ? Hein, bon ? Ben oui, parèy, nou sa fé la kuizine isi, la vizi, la. Pou klian, pou klian la vizi. Ben, klian la vizi, aparaman. Bernard lé la osi, i atann anou. Ben oui. Hein, Bernard, sé la baronne avèk Edwige. Disons le staff de, le staff Kanal Austral, Kanal Austral, la kuizine lé la. Piment, point TV. Hein, ben. Bon, ben, alon, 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 alon. Ében, bonjour azot tout é bienvenu isi mèm a l'il Maurice, ousa nou sa fé la kuizine sèt semèn. Oui, oui, sèt semèn, bin, nou la pran lavion épi nou la débark a Maurice. Nou sa fé la kuizine dan lé o de Maurice. Zénéralman, nou rès in ti pé dan lé ba avèk la plaz, parske ki di Maurice di lé plaz de sab fin, avèk la mèr blé turkoiz. Ébin la, non, nou mont dan lé o, in landroi ki apèl Curepipe, zot i koné Curepipe. É donk isi, nou sa fé la kuizine a in landroi, dan in guest house ki apèl La Vigie. Bin, nou lé la, isi mèm avèk banna, na Ashvin dèrièr moin a linstan, nou va voir. Épi nou lé pa ni tousèl zordi, sèt semèn an tou ka, nou la ni, bien antandi, Sivaji la suiv amoin konm dabitid, mé nou néna osi le staff de la kuizine de Kanal Austral avèk nou, nou néna Bernard avèk nou, nou néna Edwige avèk nou, nou néna Farid osi avèk nou, épi apré sirtou nou néna osi Calix avèk nou. Calix la rozoinn anou pou sèt émision de kuizine la, ousa nou sa fé la kuizine. Alor, nou koné pa tro kosa nou sa fé kui, i paré ke sa fé in kok o whisky avèk zinzanm, i paré ke sé Bernard ki sa fé, sa èt asisté de sé kolèg morisien, kuizinié du restoran de La Vigie isi mèm. É apré, nou va voir koman sa va se pasé tout le long de sèt soiré ke nou sa pasé ansanm dan sèt émision de kuizine ki apèl Plaisir Créole. Mé in kréol, sé kèlkin ki abit su in il, i pé abit a l'il de La Rényon, i pé abit a l'il Maurice, sra in kréol kanmèm. Nou artrouv dan in instan. Alé. Bonjour Ashvin. Oui, bonjour, bonjour, Kanal Austral. Bonjour Jean-Claude, donc, bienvenue chez nous. Mèrsi de resevoir anou chez toi ici, à l'hôtel La Vigie. Ben oui, à La Vigie qui se trouve à Curepipe. Curepipe. Et donc, voilà, donc, nous sommes ici. Donc d'abord, je dois remercier ton équipe qui est là. Et merci pour l'invitation. Et aussi que, donc, on va présenter un petit peu l'hôtel. Et comme on a pas mal de clients réunionnais qui viennent chez nous, et on va faire un petit tour pour bien voir un peu comment c'est et quels est les forfaits qu'on propose, l'établissement, comment l'établissement est. D'accord. Ok. Hein, pas de problème. Et il paraît qu'on fait la cuisine après tout à l'heure, alors. Ben oui, ben on aura Bernard, Bernard qui est venu un petit peu quelques jours avant, hein, pour préparer le chemin, pour préparer tes cuisiniers, parce que ce sont tes cuisiniers qu'on va avoir en cuisine, là. Ouais, il y aura ça. Et aussi, après, on aura aussi les clients qui seront là, ils vont nous dire un petit peu. D'accord. Donc les clients de l'hôtel vont manger avec nous aussi ce soir. Bien sûr, hein, bien sûr. Et en passant aussi, je dis un coucou à Carmen Coiffure à Saint-Pierre et à Madame Waro de Baril de Saint-Philippe, qui m'a beaucoup aidé quand j'ai commencé à travailler, à démarcher sur l'île de la Réunion. D'accord, alors, ok, alors, ben, écoute, on y va tout de suite. On profite pour faire un petit coucou aussi à Vinod. Ah oui, à Vinod, peut-être, oui, bien sûr. À La Réunion, hein. Oui, et Vinod et toute l'équipe, hein, et qui est à La Réunion, toute l'équipe qui est là et qui est sur place. Donc, voilà, donc, on va commencer. D'accord, ben, on y va alors. Hein ? Ouais. Allez, on y va. Tu vas me présenter ta chambre ? Ouais. Hein, c'est ta chambre, Bernard ? Eh, t'as des chambres aussi ? C'est la chambre d'hôtel. Ah ouais. Hein ? C'est grand, hein ? Hein ? Ah ouais. Ah, et puis ici, de l'autre côté, une toilette, salle de bain. Ah ouais, d'accord. Et tu as combien de chambres ici ? Donc, on a 25 chambres, donc capacité d'accueil, donc à peu près 50 à 55 selon la répartition des chambres. Ouais, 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 ouais. Et il paraît que tu es un peu le spécialiste des personnes âgées qui viennent de La Réunion, par exemple, hein, parce que l'hôtel est équipé pour accessibilité aux handicapés et tout ce qu'il faut pour accueillir des personnes âgées. Oui, effectivement, donc on a des rampes, on a une rentrée spécialement pour les personnes à mobilité réduite. Et on a des rampes, on a même des toilettes, salles de bain qui est équipées aux normes françaises. Donc tout à l'heure, on pourra voir ça un petit peu comment c'est. On a six compartiments. Ah ouais ? Donc six compartiments. Donc dans chaque compartiment, on a quatre chambres. Ouais. Donc quatre chambres, et chaque chambre est donc, il a sa salle de bain, toilette privatif, et on a une salle commune, une salon commune pour chaque compartiment. D'accord. Donc chaque quatre chambres, tu as un salon commun. D'accord. Pourquoi on appelle ça la vigie ? La vigie. Hein ? Parce que... Et tu connais le père Fouras dans, dans Fort Boyard. Fort Boyard, ouais. Ouais. La vigie, c'est qui ? Non, la vigie, c'est la grande tour où ils regardent le fort quand les participants font des jeux. Ah ouais, ouais. Donc ici, la Vigie, c'est parce qu'il y a une belle vue aussi, hein ? Ouais. Hein, Ashwin ? Hein ? Oui, effectivement. Donc, comme tu vois, il y a l'autoroute qui passe, qui mène vers l'aéroport. Ah ouais ? Sinon, le nord. Et on a une magnifique vue. Donc, la montagne. Et là, on voit la partie sud. La partie sud de l'île, là. Ouais. Hein ? On voit même les avions là-bas au fond qui atterrissent. Oui, voilà. Hein ? On voit les avions et après, de ce côté, c'est le centre-ville. Ouais, ouais. Donc là, on est dans la salle de réception. De réception, le salon. Donc, c'est là qu'on accueille les clients quand ils arrivent. Et après, donc, le soir, c'est là qu'on fait l'animation. Il y a le DJ qui est là-bas. Il y a ma fille, Anna. Et Robin, Robin. Salut, Anna. Robin. Salut. D'accord. En forme pour ce soir ? Et on a aussi Marie-Claire. Ah ouais. Donc, voilà, donc, là, c'est le salon. Et là, c'est mon petit bar. Et après, que j'ai l'habitude de préparer les cocktails, tout ça. Ouais. Ensuite, on va se diriger vers la salle à manger. Il y a Calix qui nous attend dans la salle à manger. Oui, il y a Calix. Hein ? Voilà, Calix est déjà sur place. Peut-être que Calix a faim. Sa mèt amoin an tenu la, li ariv la. Sa mèt amoin an tenu la ? Ben, tenue de combat. D'accord, alors. Parce qu'on va commencer la cuisine dans un instant, là, alors, hein. Si, ma déza rogard in ti kou la kuizine, néna de léspas pou travay. Voici, donc, je vous présente les dames. Et venez un petit coup, les dames. Donc, Pauline. Il y a Pauline, il y a Patricia. Bonjour, hein. Bon, vous, c'est Pauline, alors ? Oui, c'est moi, Pauline. Hein ? Et vous ? C'est moi, Patricia. Patricia, et toi ? Emilio. Emilio, hein, et c'est vous qui allez cuisiner aussi ce soir ? Et c'est moi, Marie-Claire. C'est vous, Marie-Claire ? Marie-Claire, oui. Ah, oui, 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 hein. Ah, on a oublié, hein, une personne. Moi, c'est Chantal. Chantal, hein. Radia. Hein ? Ah, il manque encore, il manque encore. J'ai oublié le chauffeur, là. Hein ? Ah, le chauffeur. Bonjour, moi, je m'appelle Avinash, je suis le chauffeur. Ah, d'accord. C'est toi donc qui ramène tout le monde, alors ? Ah ouais. Hein ? D'accord, ok. Hein, mais on a tout le monde là, non ? Ah, on n'a pas vu Madame Ashwin. Ah oui. Comment ça va, Madame Ashwin ? Ça va très bien, merci. Ça va ? Merci de nous accueillir aussi. Ah ben, de rien, c'est un plaisir. D'accord. Alors, donc, il paraît que Calix et Bernard, ils vont pas cuisiner, hein ? Ah bon ? C'est vos employés à vous qui vont cuisiner. Ah oui, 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 oui. Eux, ils vont assister, hein, parce que vos employés vont cuisiner. Ils vont leur montrer, bien sûr. Vont cuisiner créole de La Réunion. Créole, oui, oui, créole de La Réunion, c'est sûr. Et ils ont l'habitude ou bien pas tout à fait ? Oui, oui, l'habitude, ils ont l'habitude. Ils ont l'habitude de cuisiner. Oui, oui. Ben là, ils vont s'améliorer, c'est sûr. D'accord. Après, peut-être certaines épices, on trouve pas les mêmes qu'on trouve à La Réunion. Si on dit un plat créole, et il manque quelques épices de La Réunion, peut-être. Dorénavant, moi, je vois qu'on a presque tous les épices. On a presque tous les épices. Mais il faut savoir comment doser, il faut savoir, parce que vous, à quel moment, voilà, voilà. Faut mettre. Ouais, voilà. Ok, de toute façon, Bernard est là. Et là, Jean-Claude, je te présente mon père. Enchanté. Hein, enchanté. Donc, c'est lui un peu l'architecte de l'hôtel, comme je t'ai dit. Donc, au fur et à mesure, donc, on a commencé avec trois chambres. Oui. Et là, c'est lui qui a construit. Et après, là, il m'a donné à gérer maintenant. D'accord. Hein ? Et puis ça, c'est ma belle-mère. Et ça, c'est mon fils Robin. Enchanté. Hein ? En tout cas, merci beaucoup de nous accueillir ici chez vous. Hein ? Merci beaucoup. À la Vigie. Donc, on y va, on va continuer un petit peu. Bon, ben, à tout à l'heure. À tout à l'heure, alors. C'est pas toi qui cuisine, non ? Ah, non. Non, non, non. Ben, je suis aussi dans la cuisine pour regarder bien comment ça se passe. Ben, voilà. Que si tout va bien. Voilà. Voilà, ok. C'est la salle de jeu. Ouais. Donc, table de billard, et les jeux de société, domino. Et aussi, et pour les gens à mobilité réduite, voilà la rampe qu'on peut voir là, les rampes qu'on a. Ouais, ouais. On voit là-bas. Oui, voilà, les rampes. Et aussi, et donc, nous, dans le programme de tous les jours, moi, j'affiche tout mon programme quand il y a un groupe qui est là. Tu vas voir que, donc, les gens, ils peuvent, tous les matins ou l'après-midi, ils voient un peu le programme de la semaine. Le programme de la journée. Ouais, et de la semaine. De la semaine, de la semaine. Donc, qu'est-ce qu'ils font ? Et ensuite, là, voilà, c'est ça, c'est l'entrée pour les personnes à mobilité réduite. Voilà. Korèk sa ? Ouais, sa mèm, hein, demoun Saint-André osi, bezoin alé a lotèl alor. Oui. Ah, mé sé bien. Ah, nou néna in group, nou la, 41. 41 pèrsone a lotèl La Vigie la alor ? Oui. Ah bon, bin lé bon alor, ok. É koman ou la fé pou konèt La Vigie ? Bin, la konèt La Vigie par Madame Denise, l'organisatrice. Ah, dakor. Hein, lé bon. É lé bien ? Sa va, lé bien, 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 oui. Ah, bien. I manz bien ? Ah, i manz bien, i manz kréol. I manz kréol isi ? Sé pou sa mi yèm isi. Ah bon ? É moin, mon restoran Zorèy, Zorèy la, mi yèm pa tro parske Bin. Mé an tou ka, li lé kri, hein. Li di aou, dirèk, li di aou koman i lé, li, hein. Dirèk, dirèk, dirèk. É alor, la journé, sa la été, sa la été, katamaran, tousa ? Oui, sé bien. Bien pasé ? Sé bien, bien pasé, oui. Ah, super, ah, super, alor. Hein, pas in bon moman, alor ? In bon moman. Lé bon. Bin, nou va dansé se soir, alor, parske i paré k'i dans tout isi le soir. Ah, bin, i dans. Hein, tou lé soir, i fé la fèt isi ? Bin, tou lé soir, oui. Mé insit lé Rényoné a venir, parske tou lé soir, i dans. Ah. Ouais. I manz, i manz, i dans. Apré, i dor ziska landmin matin. I dor ziska landmin matin. Le matin, i fé spor. Le matin, apré sa, i fé spor. Ah, i fé spor isi, alor. Oui. Ah, i fé froi isi, ah, mé nou abitié. Ah. Nou abitié. Ah, bin, apré, si la bezoin in pé la shalèr, la plaz, i désann. Oui, si sa vé la shalèr, sa va si la plaz. Bin voilà. Hein. Bin, lé bon, alor. OK. Alors, justement, voilà, donc, là, c'est l'entrée avec les personnes à mobilité réduite. Donc, voilà, donc, voilà, je te montre un petit peu les rampes jusqu'à, on va partir jusqu'à la salle de bain, toilette pour les personnes. D'accord. D'accord ? Oui, on a fait signer, ouais. Super. Et ici, les toilettes sont équipées pour recevoir des personnes à mobilité réduite. Oui, effectivement. Hein ? Donc, on est bien équipé aux normes françaises. Ouais. Et donc, comme tu vois, il y a tout. Et donc, on a que, pour nous, c'est pas un problème, les gens à mobilité réduite, même les seniors. Donc, on est bien équipé pour ça. Oh, ah, d'accord, alors, ok. Et tu peux recevoir beaucoup de seniors ici, hein ? Ah oui, on a pas mal d'associations, on a des clubs seniors, un peu dans toute l'île de La Réunion. Ouais, ouais. Et pour nous, c'est pas un problème. Et nous, on est là pour les accueillir et pour les faire voyager. Et aussi, des fois, on fait des forfaits sur Rodrigues aussi, hein. Ouais, ouais. Donc, sur Rodrigues aussi. Sur Rodrigues, Maurice, des combinaisons. Et aussi, bientôt, peut-être, sur la Thaïlande aussi. Ah, d'accord. Ouais. Ok, alors, hein. Bon, ok, alors, ben, comme on a vu tout, on peut aller passer en cuisine, on va rejoindre Bernard, et Edwige, Calix, et puis tout ton staff en cuisine. Bien sûr, bien sûr. D'accord. Alors, allons-y. Allez, on y va, alors. Allez. Ok. Sa pou gèp, sa ? Mous zone, sé pou trap mous zone, sa. Ah bon ? Bin, apré, lé mous zone osi isi, non ? Mé li amenn son ni, li vien adan pou trap. Li lé la, mé san gèp. Ou na in gèp isi ? Non, na pa de gèp. Voilà. Ah bin ouais, na in gèp la-o, Calix, ouais, ouais, regard, ouais, in gèp. Eh, isi, i di pa gèp, sé mous zone. Mous zone, alor. Hein ? An Frans, i di mous noir. Hein. Edwige, koman i lé, ma pa vi aou, moin, zordi, zordi, lé tro blan, sé pou sa ou voi pa moin. Tro noir, sé pou sa ou voi pa ou. Ah, ou té osi la. Sa, sé in réfléksion kréol, mèm sa. Hein ? Bonsoir, ça va ? Ça va, ouais. Ben, nou retrouv alor. Nou retrouv isi a Maurice, dopi in bon bout de tan, ou lé isi alor ? Oui, 8 zour alor. 8 zour déza, ou lé isi ? Oui, ben, eh ben, alor, lé bien. Pas bien, oui, trankil. É la, ou lé lozé isi, alor, oui, la Vigie. Chez les amis, là, tranquille. Ah, gayar, la, pas in bon semèn. Ah oui, aswar, va voir. Lé bon, lé bon. Allez. Avec la fille qui vient te voir à chaque fois. Ah, d'accord. Alors, tu t'appelles comment ? Tu t'appelles comment ? Solovani. Comment ? Solovani. Solovani. Ah, d'accord. Tu as quel âge ? 3 ans. Ah, mais t'es grande pour 3 ans, hein ? D'accord, tu veux faire un big up Kanal Austral ? Elle dit big up Kanal Austral. Je sais pas. Mé Calix, ma trouv la kuizine. Ben, moin lé tablié noir, moin, la. Toi, t'es habillé noir ? Ouais. Bonjour. Sa sali pa tro mon linz. Ah, ou sé ki ? Sé le kuizinié osi ? Oui, sé le kuizinié isi. Ah, sé toi le kuizinié isi alor ? Oui. Ah, d'accord. Ouais. Donc, il paraît que Bernard t'a formé un petit peu cette semaine, la cuisine créole ? Oui, oui, un peu, j'apprends un peu beaucoup avec lui. C'est bon, tu apprends là ? Oui, oui. Ah, d'accord. C'est super. On va voir ce soir alors. Hein, ça va mieux. D'accord, ok. Alors, Bernard, ou trouv le tablié alor ? Ouais, trouv in ti tablié, ben, apré, ouais, dopi la semèn la, sa fé 3 zour, sui-la, la. Ah. Mardi, mèrkredi, zédi, vandredi, ziska domin. D'accord. Donk, voilà, ni la, par rapor a Asvin, la, fé in tour. É parske nou na bonpé kréol i vien isi, donk, nou voudré fé mont le, sé in bon kuizinié isi, nou voudré fé mont ali ke kréol i èm son ti manzé bon kréol osi. Ouais. É tanzantan, nou la di, dan le milié de la semèn, nou fé in ti kiltir morisièn osi. Fo pa oublié k'nou lé a Maurice. Dakor ? Donk, mi aprann ali, voilà, koman nou, i èm bien kan lé bien frit, lé bien rousi, lé bien, lé dé zépis, lé bien afèr dedan. Dakor. Donk, se soir, nou sa fé in kok o zinzanm frapé o whisky, in kari bisik, hein ? Ouais, bisik La Rényon. Ouais. Bisik Maurice. Bisik Maurice, sa. Voilà, bisik Maurice. Bisik Maurice, ouais. Bisik Maurice. Donc après, il y aura aussi, à l'entrée, il y aura Mé tout lé zépis déza fabriké la, alor, hein ? Ouais, tout. Moi, j'ai dit avec le cuisinier, il faut préparer tous les épices. Ah, d'accord. Donc, tout est préparé déjà, alors, hein ? Tout est préparé. Ah ben, il y a la salade aussi qui est déjà prête. Voilà, tout c'est préparé, hein. C'est moi qui ai dit de préparer tout cela. Ah bon ? Ouais. D'accord, alors. Donc, c'est une entrée pour Pour ce soir ? 50 personnes. Ah, 50 personnes ce soir, alors ? Ouais. On a le marlin. Ouais. L'entrée marlin, là. Après, on a du samoussa en apéritif ou quoi. D'accord. Ouais. Bon, ok, alors. Et toutes les épices sont là. Alors, ça, c'est pour le coq, ça ? Le coq, le pisik, il y a tout, tout, tout. Ah, ça, c'est gingembre. On a aussi un rougail, un mangue comme ça, rougail, hein. On fait pas achard de mangue, on va faire ce soir. Ah bon ? Hein ? Et là, déjà, ou la fé koi ? Ou la ash le mangue déjà, le mèt zoignon, oui, et puis le mèt ke piman dedan. Piman, ke piman dedan. Le pankor asézoné, rien. Non, pas encore. Hein ? Et voilà le petit mangue de Maurice, comment il est, hein ? Comme La Réunion, même, hein ? Ah, ti mangue, alors. Ouais, ti mangue comme ça. C'est la saison, là, alors, des mangues, là ? Ouais, c'est en pleine saison, là. Hein, Ashwin, c'est la saison des mangues, là, actuellement ? Effectivement, c'est la saison, et ensuite, donc, on a, ben, on m'a proposé de faire, on va faire un rougail mangue, c'est ça ? Ouais, un rougail mangue. Non, là, on fait une salade de mangue. Ouais. Achard de mangue. Achard de mangue. Ouais. Ben, ça, on connaît pas trop un peu la façon que tu vas faire ça. Ouais. Bon, on va apprendre, on va apprendre, hein. C'est facile, c'est facile. La cuisine est facile. Bat pa mang ce soir, là ? Non, non, bat pa mang. Attends, nou demann Ashwin si li koné sèt ékspresion. Lékspresion morisièn, i di bat bis. Oui. Bat bis, ben. Ou koné sak i vé dir ? Oui, bat in bis. Bat in bis, c'est quoi ? Bat in bis, ça veut dire, il vient manger chez toi à chaque fois, il vient, il paye rien, lui. Jamais il paye. Il est toujours bat in bis. La sa, le terme appartient. Élise, ou koné sa, bat bis ? Oui, toujours chez moi, jamais chez toi. Il y a beaucoup de bat bis ici. Oui, à Maurice, oui. À Maurice, il y a beaucoup bat bis. Ah oui. Mais d'où ça vient, cette expression bat bis, là ? Ben, au fait, c'est que quand longtemps, les gens partaient en excursion, il y avait toujours les voisins qui voulaient venir. Alors, ils venaient, mais ils payent rien. Ouais. Ils rentrent dans le bus, ils tapent le bus, ça veut dire ils dansent, ils chantent, mais à la fin, ils payent rien, eux. Ah, d'accord. Alors, c'est pour ça, cette expression est venue comme ça. Quand tu dis tu es un batteur de bus, veut dire que toi, tu payes jamais rien, toi. Ah, d'accord. Alors, on va nous expliquer c'est quoi un batteur de bus. Ah, batteur de bus. Ah, il y a beaucoup à Maurice aussi, ça. Il y a beaucoup à Maurice, batteur de bus. Hein, bat bis. Calix, tu connais pas bat bis, hein ? Moin la déza antann lékspresion, la définision, moin té koné pa. Ah. La ma apri, moin la koné. Ben voilà, voilà. Ashwin la di la. Ils veulent tout gratuit. Ils veulent tout gratuit. Hein ? Rien payé. Rien payé. Et c'est eux qui vont ramasser le plus, hein ? Ça, c'est le coq, hein ? J'ai préparé ça comme d'habitude, hein, du sel, poivre. Et ça, c'est un coq de Maurice ici, alors ? Ça, c'est un coq de Maurice, hein. Ouais. Il y a aussi, il y a la patte, il y a tout, hein, il manque pas rien, hein. Ouais, ouais, on a la patte, on a tout à fait, on a la patte. Sauf la tèt, mizèt, parske mi manz pa la tèt, hein. Mais oui, mais Calix, comment il fait, Calix, il aime la tête, lui, non ? Mi èm in pé la tèt, mé si la poin, mi manz pa. Hein, tu manges la tête, toi ? Ah non, jamais. Pourquoi on mange pas la tête ? Beurk. Ah oui, c'est pas bon, ça. Non, mais comment c'est pas bon ? Ben, je sais pas. Eh, la poin rien dedan, on fait la tête. Mais toi, tu manges pas tout ce qui est bébé. Non. D'ailleurs, les coquelets, tu manges pas. Non. L'agneau, tu manges pas. Non. Hein ? Les veaux, le veau, tu manges pas. Non. Hein ? Et tout ce qui est bébé, tu manges pas. Non. Et pourquoi tu manges des œufs, alors ? Parce qu'il y a pas d'être humain, enfin, d'être vivant dedans. Ah bon ? Non. Mais c'est chaud, bah, bah, bon, alors, ok. Bon, ok, bon, c'est comme ça, lé bon. Hein ? Ah, mèrsi, on va bien là, moi, alors. Donk, nou néna... Atann bien, la, mi vien lot koté parske la, Miguel, la limièr dèrièr, la, lé bon, la. Hein ? Donk, an fèt, pou komansé, nou néna le kuizinié, nou néna le aide kuizinié osi, la gérante. Ouais. Sé li la gérante, isi, la. D'accord. Hein ? Patricia. Donk voilà, sa, sé préparé avèk du sèl, poiv, konm dabitid a La Rényon, hein. Ouais, ouais. Apré, la, luil lé sho, li va fé frir son, sé li ki va fé, hein. Préparé, j'ai préparé, mé sé li ki va fé frir son poulé, bien fri. Apré, bin, prépar lé zépis konm dabitid, lé tomat, tout sak i fo, lé zinzanm si la fin. Épi, tourné, il y a des grands marmites, hein, il y a tout aussi, hein. Il y a des petits marmites, il y a tout. Et ici, tu vois, quand on cuisine, on met des gants blancs, hein. Voilà. Oui, oui, gants blancs. Comme des chirurgiens quand ils vont opérer, là. Oui, oui. Tu vois, hein, oui, oui. Il faut ça pour, mais pour l'hygiène aussi. Hein ? Oui. Voilà, chapeau, bien entendu, les gants, les tabliers, tout ça, hein ? Uniforme. Uniforme et tout, hein ? Oui. Voilà. Après, il y a aussi un... Et ça, c'est le bichique. Le bichique de Maurice, hein. Bichique de Maurice. Donc, on va faire ça, beaucoup d'épices, hein, beaucoup de gingembre, beaucoup d'épices, parce que des bichiques comme ça, des fois, ça sent un petit peu le cru. Mé bishik Moris lé pli gro bishik Madagaskar. Mé bien sir, té, lé mèm grosèr bishik La Rényon, pratikman. Bin ouais. Ouais, bishik roz. Lé bishik, sé dé bébé, oui. Oui, sé dé bébé osi, donk i manz pa. Donk i manz pa ? Non, sé dé bébé. Bin, i manz pa. I manz pa bishik bébé. Bin non. Bin non, parske bishik, sé dé bébé poison. Ah ouais. Oui. Allez, ça va être un peu comme ça, ça va vite, ça. Ah oui, oui, oui. Bin, sa i souf pli for ke sa, sa, in. Ah. Bin, on a... Et dans le feu, il y a une petite machine dessous pour envoyer de l'air, là. Ah, oui, oui. Sa. C'est ça ? Sa, sa, sé sa, oui. Sa, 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 sa. Voilà. Et avec ça, le feu, il devient plus fort. Oui, kan ou vèr sa la, sa le fé i mont la. Mouv in ti kou la, in ti kou. Non, li la shanzé la. Ah, li la shanzé. Isi, sé le vilié, sa. Ah ouais. Kan ou tinn la, le rézèrv la alimé, la. Ah ouais, dakor. Ouais. Hein ? Ok. Super, alor, sa, sé le ri ? Sa, sé le ri morisien. Son ri lé zoli, in. Ébin, eh, ou koné, sé son tan osi, sa. Sa, sé pa in marmit kouran, sé in fé, sé, néna le fé, tu vois. Ah ouais, sé in marmit tari avèk fé. Ouais. Mé fo bien soigné sa. Hein ? Fo bien, ah, mé li fé tak osi, li. Bin, li fé tak, bin. Regard, li fé tak. Hein, ou koné pa la marmit la fé tak ? Tak. Fé tak. Tak, sa sé... Mont in ti kou dedan. Ah, lé sho, lé sho, lé sho. Ah, ouais, ouais. Sifon kuizine, la. Ou koné, Calix, anou, lavantaz isi a Maurice, la, hein, sé ke isi, bin, néna bonpé, bonpé de... Tiens, regard. Oui. Ah, bin oui, ouais, ouais. Mé sa, le takaz. Sé sa i fé... Mé kan lé kui, koman i fé pou fé tak ? Bin, on bès sa. On bès dirèk. Hein ? É kan sé kui, koman sé ? Kan sé kui, on fé konmsa, la, la. Pou le ti také, la, oui, i fo ke sa an o. I fo dabor sa avan. Oui. Dabor sa bransé avèk le gaz. Oui. Épi, i fo ke sa konmsa, oui, pou ke sa alim. Kan je près sa konmsa, sa flanb. Dakor. Épi é apré, i s'éteint pa tousèl kan le ri lé kui ? Oui, si. I s'éteint tousèl ? Oui. Kan lo na fini séshé, a se moman-la ke le ri kui, sa déklans. É t'as pas besoin de surveiller après ? Non. Ah bon, d'accord. Donc on brûle jamais le riz avec ça, alors ? Ah bon ? Oui. Le riz n'est pas brûlé ? Non, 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 pa brilé. I fo mèt, mé lo, konmsi, d'apré le ri, i fo ou mèt lo parèy. Parèy. Oui. Mèm proporsion de riz ke proporsion d'lo. Voilà. D'accord. Ouais. Saint-Louis, néna in restoran lé ékipé sa pou le ri. Ah bon ? Pli gran ke sa ankor, hein. Ah. A la Grande Marmite. Ah ouais. Mèm sistèm. Mé isi, dan lé grann sirfas, na bonpé, bonpé de mark de ri. Hein, mé poukosa La Rényon, nou na pa bonpé de mark de ri ? Ah, sa vien fé tak la, alor. É sa vien fé tak. Bin voilà, sa fé tak. Sa sé levé. Voilà, donk sa vé dir ke sa, sé kui la. Oui, sa sé kui. Ah, voilà, sé kui bien la. Alé, tiens, sho. Sé kui la, ou kit konmsa la. Kit konmsa, sé kui. Ouais. Au fait, laba, au fait, labitid la. Moin, mi ariv isi la, mi vi madam la fé kuir le ri, mé kan le ri lé prèsk kui, li tir le marmit, li mèt dan in pasoir, li repas le ri é li remèt dedan. Ou dézamidone, ou anlèv lamidon. Non. Ou anlèv lamidon, oubien sé la manièr, la manièr. Mé sé sa, sé pou anlèv lamidon k'i na dan le ri. Oui, sa, sa, sa. On lave le riz en mi-cuisson. Oui. Voilà, mi-cuisson. Hein, voilà. Donc là, le poulet, il continue à faire frire le poulet. Hein, Bernard, c'est un spécialiste de cuisson bien cuit, hein. Hein, lui, il aime bien faire revenir son poulet bien avant, après il met les épices. Oui. Hein. Et toi, ici, tu fais comment, toi, généralement, quand tu fais cuire le poulet comme ça ? Parèy mèm. Parèy mèm. Oui, parèy mèm. T'as pas appris grand-chose avec Bernard. Non. Hein ? Hier et avant-hier, j'ai appris un peu quelque chose avec Bernard. Ah bon, d'accord. Oui. Ah, ah, d'accord. Oui. Mais toi, tu es cuisinier depuis combien de temps, toi ? Ça veut dire depuis l'âge 17 ans, là, aujourd'hui, j'ai 31 ans. Ah, ça fait un bout de temps, là, que tu cuisines, hein ? 15 ans, oui, 15 ans. 15 ans, tu cuisines. Et c'est quoi les plats que tu fais généralement ? Là, en fait, c'est plus beaucoup, j'apprends européen, gastronomie, les plats, oui. Ah, ouais, ouais. Et en plat de Maurice, que tu fais le plus souvent et que tu fais bien, c'est quoi ? En fait, bizin dir griyad. Griyad ? Griyad poulet, griyad agno, griyad poisson. Ouais, ouais, ça, tu fais bien. Oui, oui, ça, c'est bien, oui. D'accord, alors, ouais. Combien de temps la vie ici, là ? Combien de temps tu travailles ici, la vie ? Là, 6 mois. 6 mois ? 6 mois, oui. Ah, d'accord. 6 mois. Et c'est bien ? Oui, c'est bien. Ah, la cuisine est bien. Oui, c'est bien. Et vous êtes combien en cuisine, là ? Tout seul. Tu es tout seul à la cuisine, alors ? Tout seul. Ouais, il y a un autre cuisinier. Un cuisinier. Un cuisinier. Ah, Ah, d'accord. Et donc, tous les soirs, tu fais à manger pour 50 personnes ? Oui. Ah, tout seul ? Oui, tout seul. Et c'est toi-même qui prépare tout et tout ça ? Oui. Ah, d'accord, alors. Et le menu change un peu de temps en temps ? Oui. Tous les jours, il y a un menu différent ? Oui, différent, oui, différent. Ah. Parfois poisson, apré nou zordi poulé, apré demin poisson, ouais, apré la viann, apré demin. D'accord, alors. Ouais. Ok. Pour le riz, pour voir l'amidon, parce que ça s'appelle. Le riz ? Oui, non, mais l'amidon s'appelle. L'amidon, c'est le blanc qui est dans le riz, là. Voilà. Et en fait, c'est pas bon pour la santé, ça, paraît-il. Ouais. Donc, pour enlever, quand on lave le riz, en fait, c'est plutôt pour ça qu'on lave le riz. Quand on lave le riz, tant que l'eau est blanche, ça veut dire qu'il y a toujours l'amidon. D'accord. Et plus tu laves, plus l'eau devient claire. Et là, ça veut dire que l'amidon est parti. Ouais, bah, après, c'est pas sûr que tout, mais la plupart, oui. Et c'est pour ça qu'ici à Maurice, à mi-cuisson, hein, ils enlèvent, ils lavent le riz encore une fois, et ensuite ils remettent au feu. Ouais. Donc après, il n'y a plus beaucoup d'amidon. Non. Et c'est l'amidon qui fait gonfler les ventres des Malbars. Ah, ça, je sais pas. Ben oui, regarde-moi. Ah ben. Ben, je mange trop de riz. Hein, mais trop de riz avec de l'amidon, c'est pas bon. Non. Donc il faut enlever l'amidon qui est dedans. Ben, c'est pour ça qu'on lave le riz. Voilà. Ouais. Exactement. Oh, tu connais des choses, toi, hein ? Ah ouais, ouais. Oui, bonjour. Ou bonsoir, parce que finalement, il est plus tard, là. Bonsoir. Ah, c'est madame comment ? Madame Krishnasamy, mi fé voyaz organizé. Hein. Ouais, mi fé, d'ailleurs, mi fé partou. Hein. Mé la, dopi ma koni mésyé Advige, Advige. Oui, Advine. Hein ? Ben, l'hôtel La Vigie. Ashwin. Ashwin, Ashwin. Ashwin. Mé, ben, mi vien touzour isi. Ah bon ? Ah, isi, sé prop. Manzé, sé bon. Hein. Manzé kréol. Ah, mé koman sa se fé, i trouv in otèl morisien i manz kréol ? Ah, ben, tout Rényoné i manz kréol. Hein. Tout manz. I vé pa sanz in pé de tanzantan, non ? I préfèr manz kréol, non ? Ben non, i sanz, hein, i sanz in ti pé. Rényoné. É le midi, zot i sort, zot i manz bien. Oui, ah oui, tou le midi, restoran, manz bien. Voilà. É le soir, kan i ariv, la, manz bien. Le soir, i dans. I dans tout isi, ah, i dans. Hein. Ziska 10 èr, i dans. Hein. Ah ben, lé vréman bien. É la, ou lé in group de konbien, la ? Ah ben, normalman, la, té 42. Son lotèl i rant a 50, oui, oui, mé mi té pé pa dépas plis ke sa. Ah. Hein, pou la plas, falé lès la plas pou mésyé Bernard. Oui, mésyé Bernard lé vni. Mésyé Bernard la boush le trou, la pran lé shanm. Edwige, pa bezoin boush le trou. Ah, non, non, sété rézèrvé dopi lontan, sa. Non. Dopi moi de novanm lané pasé. Hein. Ben, mé normalman, mi fé dé group de la 50, 55 pèrsone, moin. Ah bon ? Ah oui. Dakor. É koman ou la koni lotèl La Vigie isi ? Moin la koni lotèl La Vigie par Air Mauritius. Ah bon ? Parske moin lé avèk madam Mondon. Ah. Hein, i koné amoin bien. Madam Boyer, madam Boyer la di amoin si mi koné mésyé Ashwin, mi di non. Ah. La donn amoin niméro, moin la apèl tout de suite. Hein. Tout de suite. É voilà. É la, mintnan, toultan, ou lé... Ah oui. É sirtou dé group de pèrsone d'in sèrtin az. Ah, mi amenn tout, moin. Lé jenn, lé jenn, vié, mi amenn. Hein ? Sé lanbians. Sé lanbians, hein. Lanbians. É isi, la fèt tou lé soir. Ah, tou lé soir, i dans. Ah la la. Tou lé soir, i dans. Hein. Tou lé soir, i dans. Mé bon, é ou koné kosa i manz aswar la ? La, non, nou vien arivé, nou sort katamaran. Hein, hein, ah bon, alor. Normalman, i di, hein, la dam i di anou koi i va manzé, tousa. Ah oui. Di pa banna si ma di aou, hein. Ah bon ? Néna kari bishik, Ou gingn mang. Néna kok. Ah bon ? Mé oui, li fé dé pla, dé, troi pla, li, hein. Li fé pa in sèl pla, li. Ah bon ? Li fé pou lé zanfan. Hein, hein. Ah oui, meni pou lé zanfan. Meni, sak i manz pa de poulé, li fé poison. Hein, hein. Sak i manz pa poison, li fé poulé. Hein. Lé shanm, tousa, sé prop, hein. Sé vréman korèk. Lé bon, mèrsi. É fwa ke lé jan i vien isi la, hein, é la fini la katrièm fwa, ben, a shak fwa, i demann si sé lotèl La Vigie, zot i revien. Dakor, alor, ok. Bon, ben, mèrsi bien, alor. Nou artrouv talèr, alor. Ah oui, oui. Lé bon, alor, alé, talèr. Ou mèm, mèrsi bokou. Lé bon, hein. Mé mi remèrsi lakèy, mi remèrsi mésyé Ashwin, lotèl, é mèrsi o Kanal. Ah non. La di mèrsi Kanal Austral. Mèrsi o Kanal Austral. Voilà. Mèrsi bokou. Ok, alor, lé bon, alé. Mèrsi a mésyé Bernard é sa fanm. Lé bon. Nou la rankont isi parske toultan nou trouv a la télé. Hein. Hein. Nou trouv a la télé, mé la, nou la trouv de fas é nou la manz le manzé. Parske nou rogard le kari dan la télé, a la télé. Hein. Mé la, nou la gout le kari pou vré, la. É alor, non, nou di vréman, lé bon, lé bon. Ah, lé vréman bon, son kari. Lé vréman bon, alor. Oui. Ah, donk, yèr la fé rougay sosis. Yèr la fé rougay sosis, èk son brokal. Sa, li lé ou la, Bernard ? La, la. Ah la la, mésyé Bernard. Bernard, kèk shoz de ou, la ? Hein, i paré ke li la manz out bann kari le soir, la. La di ke li gard dan télé, la, li voi lé bon, mé la, li di, li konfirm lé bon. Ah non, li fé bav anou dan télé. Hein. Ah, nou fé le boush de lo, é la, nou la manz le vré. Nou la manz le manzé, la. Ziska domin. Apré dimansh. Dimansh. Ah non, dimansh, non, non, domin samdi. Domin nou pa. An plis, la semèn la pas vit, hein. La pas vit. Ébin, mi atann mésyé Ashwin avèk sa fanm a La Rényon, la. Lé bon. Ah, la di, atann, azot La Rényon, la, hein ? Ouais. Hein ? Ouais. Mé zot lé déza vni La Rényon, zot lé déza vni fé lé zémision avèk nou é tou. Bassin Labou. Oui, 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 bien sûr. Voilà. On était là-bas la dernière fois. Ouais, ouais. Mais là, on va revenir encore. Dakor. Mé bon, pou in foi, la, sé nou ki lé vni. Ah, ben, c'est bien, plaisir. Ok, alor. Bernard, koman i avans an kuizine, la, lé bon, la ? Ben, nou lès lo kuizinié fé frir lo poulé avan, parske lo bisik, in instan. Moin, mi vé fé lo bisik, mé pétèt an 15 minit apépré, ou konpran ? Dakor. Hein ? Ben, bon, ben, nou repar dan in ti instan, alor. Dakor ? Ok, na pa de sousi, na pa de sousi. Alé. Sa i avans antretan, hein ? Sa i marsh bien. Ah ouais. I rès rienk in ti pé solman a finir. Ouais, sa va. Apré, pa touzour lo bisik, alor. Eh, mé sa, sé pou 50 pèrsone, sa ? Non, néna ankor dé la. Ah, néna ankor laba. Ouais, néna ankor dé. Ok, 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 ok. Non, c'est des bébés, j'ai déjà dit. On mange pas les bébés. Bah oui. Dakor, alor, ben, Bernard la fé lo bébé, alor, hein ? Ouais, ben. Donk, Bernard, sa fé lo bisik, alor ? Ben, sé lo ti bébé, hein ? Ti bébé. Eh, lo fé lé pa bien, sa, hein ? Ouais, sa, lo fé, ouais, lé bon. Ah ouais, ouais, sa. Sa, bien progrésion. Ah. Et généralement, dans la cuisine mauricienne aussi, on fait revenir avant. Oui. Hein ? Oui. Toujours, ou bien sinon, des fois, on fait aussi à l'étouffée. Inn dé foi. Ah, des fois, on fait aussi à l'étouffée, alors ? Oui. Ah ouais. Tout correct, là. C'est mon tablier. Hein, parce que, ah bon, oui. Quand tu voulais faire, ne pas oublier quelque chose, parce que quand on veut pas oublier quelque chose, là, hein, on fait un nœud dans son foulard, dans son t-shirt, comme ça, là. Voilà. Ok, c'est bon, c'est mon tablier. Ah. Là, je suis parée, là. Alors, Bernard, commence, ah, là, tout est prêt, là, alors. Ah ouais. Là, on trouve des oignons, c'est quoi ça ? Mangue, ça ? Ah, ça, c'est après, ça. Hein, gingembre, l'ail, le thym, tomate et oignons verts, hein. Ouais. Manque que le sel, le poivre qu'on n'a pas vu, hein, mais ça, on va voir dans un instant, hein. Ça, c'est de l'huile, ça ? Oui, sa méyèr de luil a Maurice, sa. Meilleure huile ? Ouais, de l'huile Raja. Raja. Ouais. C'est son nom, hein. C'est le Raja. Je m'appelle Raja, hein. Tu t'appelles Raja en plus ? Oui. Hein ? Ouais, ouais. Sinon, tu t'appelles l'huile. C'est en sachet. En sachet. Et du coup, il a fait comme ça, il a... Un petit plat pour mettre ça dedans, hein ? Ah ouais, ouais, c'est plus écolo. C'est plus écolo et c'est plus facile à ranger aussi. Ouais, mais quand t'as débouché après, faut soigner, non ? Ouais. Il y a des inconvénients. Voilà, c'est mieux. Oignon, gingembre, voilà. Voilà. Et lui, là, c'est Bernard qui vient apprendre aux Mauriciens comment cuisiner créole. Oui, ben, c'est bien. C'est bien, hein ? Il sait faire plus de choses. Ouais. De l'eau là, il est où de l'eau là ? L'ail. Ouais, tu fais l'ail. Voilà. Allez, allez, doucement là. Baisse un peu de feu trop fort. Baisse. Baisse net. Attends, on y arrive là. Parce que sinon, ça va brûler. Ouais. Ça va brûler sinon, hein. Et là, il faut déglacer un petit peu avec de l'eau. Hein. Si vous dites comme ça même, hein, déglacer. Déglacer aussi. Oui. Et là, Bernard, t'as pas assaisonné encore là, ni de sel, ni de poivre. Non, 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 il y a rien là. Il y a rien là pour l'instant, hein. Il y a rien là. Ouais. Tilani. Tilani. Tilani, ça, alors. Oui, à Maurice. Hein ? À Maurice, il y a tilani. Voilà. Et après le sel. Le sel. Ouais. Parce qu'il y a du sel dedans. Oui. Après, safran, il est où le safran ? Ben, de l'eau. De l'eau, c'est pour déglacer après, hein. Un peu d'eau. Voilà, pour déglacer. Ouais, je te montre là. Allez, mets un petit peu de safran dans le coin là. Là, c'est bon, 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 bon. Safran. Combien de cuillères ? Mets un cuillère pour moi. Là, un petit peu. Là, c'est bon. Allez, tourne, tourne. Putain, putain, hein. Putain, ouais. kréol, sa. Sé la baz de la sos kréol. Hein ? La, sé bon. Oui, la, sé bon. Tomat. É tomat apré. Sa va aport la koulèr ? Ouais. Ah ouais. Mais en fait, aussi, ben, on met du safran que pour la couleur aussi. Ouais. Parce qu'il y a pas trop de goût, le safran. Il y a pas trop de goût, non ? C'est plus pour la couleur que pour le goût, hein. Ouais, c'est pour faire plus joli. Un petit peu de l'eau, un petit peu de l'eau. Un petit peu, après tu la coupes normal, là, hein. Là, c'est bon, là. Et là, on laisse cuire, hein. On laisse cuire, là, comme ça. Même si on peut même couvrir un petit peu, hein. Couvert, hein. Ouais. Là, voilà. Un petit peu d'huile là-dedans, là, on attend que les tomates sont cuites. Ça, c'est l'huile, là, mets un petit peu comme ça. Là, sa atak lo bishik, hein. Ouais. Voilà. L'huile. Lo bishik, la, sé ou sa fé, hein ? Ouais. Ah, il y a aussi l'huile. Pas beaucoup, pas beaucoup, pas beaucoup, hein. Ti pé, ti pé, la. L'huile ralja. Korèk, la. Sé bon. Sé bon, la. Ça, c'est quoi ? Ça, c'est du mangue, ça. Parce que quand on fait du bishik, là, faut toujours mettre un petit peu mangue, parce que le mangue donne un petit goût excellent. Acide. Acide. Ah, très bon, le mangue. On est trop en avance. On est trop en avance, hein. Parce que, ben, normalement, je crois qu'il faut manger à 19h30. Ouais. Là, il est 18h30 et Bernard Hudson. C'est 18h30, on est une heure d'avance, hein. Ouais. Donc c'est bon, on est dans les temps, là, hein. À 19h30, normalement. Tout le monde. Ah, c'est bon, là, hein ? Comment tu écrases le piment, toi, avec le couperet comme ça, alors ? Oui. Y a pas de pilon, y a pas de kalou ici, alors ? Il y a, mais plus facile, plus rapide. Ah bon, là, plus rapide. Ah oui, c'est fort, piment, hein ? Je prends le piment et je tape là. Tu tapes ? Ouais, après je mets ici. Ah, d'accord. Ben voilà, hein. Ça va vite, hein ? Oui, oui. Faut bien piquer tout. Là, bien, on va rajouter les gingembre. Et le thym aussi, hein. Ouais. Là-dedans, on a donc l'oignon, le gingembre, le thym. De toute façon, il brûle bien, là. Et tenir le là. Voilà. Toujours tenir le là. Est-ce que t'as bien ouvert la musique ? Non, je tourne seulement. Seulement. Là, bientôt, sur Kanal Austral, tu vas dire avec Bernard, va faire une cuisine. Bon, correct, ça. Ça sent paille. Paille. Silon, alors. Ah, ouais. Silon, dedans. Il est écrasé, alors, aussi, hein ? Il est déjà écrasé. Ouais, mets dedans. Mets dedans, là. Ouais. Eh, mé in bon ti piman ladan, hein ? Ouais, pa tro, sa. Sé pa tro piman, hein ? Non, pa tro, sa. Ouais. Zamé. Ah, la tomat, sa, sé bon, hein ? Krazé avèk, krazé, krazé konmsa. Ouais, krazé, krazé, ouais, krazé. La. É la, koi ankor dedan apré, la ? La, pa de tomat. Sé bien, sé bon. De sèl, tu mets ? Ah, fo pa mèt de sèl. Ah ben, tu as pensé. Voilà. Poiv, mèt pa, oh. Non. Non, parske na piman dedan, donk mèt pa poiv, hein. Voilà. Ah, lé bien salé, hein. De sèl isi, de sèl isi. Ah, ouais, ouais, ouais. Eh, le poisson du Chic, là, ça vient de la mer, ça vient de la rivière ? Ça, c'est la rivière, ça. Ça vient de la rivière. Ah, donc c'est pour ça que Bernard met plus de sel, alors. Oui, je... Parce que si ça venait de la mer, c'était pas la peine. Ouais, c'est pas la peine. Parce que la mer est déjà salée. Ben oui. Ah, ben oui, voilà. Dans le Doubs. Voilà, voilà, voilà. Calix, sa rejoint anou. Eh, gard in kou, kliyan la fin, la. Hein ? Bann kliyan la fin, di Bernard. Bann kliyan la fin ? Ben. Ah, sa, sa pran, sa pran. Atann, mi ésplik aou le, sa fé Bernard. Oui. Bernard i mèt in bon ti pé de sèl dan le kari bishik. Oui. Dan le bishik, la. Oui. La di konmsa parske bishik i sort dan dolo dous. Hein, pou sal ali. Ben, isi, i sort dan dolo mèr, la, hein. Dan la mèr, pa bezoin mèt bonpé, parske dolo mèr déza salé. Li koné, sa, bann, sa té bor mèr toultan, li koné. Eh, la razout safran, la, non ? Safran, déglas. Alé fé asasin. Eh, ou koné kisa i fé asasin ? On met safran dedans, non ? Safran dedan ? I fé asasin. Hein ? On met tomat. É la, tomat. In bon ti pé tomat, hein ? Parske sa, kari bishik, fo in bon ti pé de sos, hein. É sa, sé la sos pou fé in poison, in kari poison, tout sa, la mèm sos, hein. Ouais. É t'as vu, sé prèsk la mèm sos ke isi, hein. Eh, Bernard, sé prèsk la mèm sos, hein. Ouais. Sof ke isi, na pa de piman, mé la, na du piman. Ouais, Ou zèt poulé dedan, koi. Mé la, Calix, ou voi kosa i mèt. Calix. Lo né la, la. Ben, é zinzanm, piman, piman, piman. Non, non, c'est bon, c'est toi qui fais là. Moi, je te montre la première fois. Là, tu poses un peu de poulet avant. Oui. Tu poses poulet là, tourne là. Tourne, après tu remets. Tourné, tourné. Tourné konm séga, eh, konm séga morisien la, sa. Tourné, tourné. Mèt li, mèt li, mèt li. Mèt li. Apré, nou sava lo whisky, sé tou. Flanbé. É la, sa flanb ali whisky apré ? Non, zis frapé in ti pé whisky. Frapé alor, pa flanbé. Pa flanbé. Frapé. Ouais. Frapé, pa flanbé. Baté, baté. Baté, baté whisky. Sé zoli sa, hein ? Mintnan, tu sais cuisiner créole, là ? Ah oui, c'est pas compliqué. Oh, facile. C'est pas compliqué, c'est facile, hein ? Oh, facile, ouais. Facile, hein ? Ouais, facile. Mèt lo bisik ou tourn sa mézir. Pran lo kuiyèr la. Pran sa. Sa, li, si ou tourn in kou bien, hein. Tourn sa mézir. Apré, tourn pi apré, hein. Ah, apré, tourn pi. Apré, tourn pi apré, sa. Moin, mi fé sa kouyé, moin. Ou vé sa kouyé ? Kouyé. Pou sa, sa kouyé apré. Ben, moin, ma sa kouyé, moin. Mé bon, hein. Tourné, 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 tourné. Hein, toujour in sifon, tourné lo marmit. La proporsion, la, sé bon. Ah, la, sé bon, la. Ouais, la, sé bon. Pa tro, parske sa va krazé apré, hein. Pa tro, pa tro, hein. Ouais. La, mèt bien. Lès, lès, lès. Parske sinon, a linstan, va krazé, ouais, la. Pi tourné, la, lé bon, la, sa. La. Ah, é pi, sé pa sa, moiyin. Dakor ? Non, o dépar, i fo... O dépar, in ti kou, apré. O dépar, in ti kou. Non, o dépar, kan té tomat la, ankor in pé an lo, oui. La, i fo sèk ali. Ah, oui, oui, oui. Ouais, la, é la, regard koman Calix la fé, hein. Ah, voilà. Ke de luil. Non, mé sa va èt in pé de luil avan, voilà. De luil avan ? De luil, de luil, de luil, de luil. Ok. Eh. Alé, on vient là. Ouais, sa tourn ali. Fé pa sa. Aïe, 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 aïe. Fé pa sa. Alé, tourn. Eh, eh. La. Ok. La, apré, li fé lo ji, la, ben la. La. Sa, li tir tout anlèr, omoin, sa. La. Sa i lé. Ah, bon, la. Korèk, la. T'as vu ? La, si tu prends, là, tu prends dessous comme ça, doucement. Ah, voilà. La, ou mèt sèk la anlèr. Tourné konmsa. La. Sinon, apré, sé pi dé bishik. Apré, sé kraz. Apré, poison, sa, hein. Apré, fé bishik. Poison, sé parèy. Poison frazil. Ouais, poison, sé frazil, hein. Ah, é lo bishik lé pli zone. Sa zone. La. É apré, bon, ouais. La, hein. La, mintnan. Sa kouy avèk in ti kou. La, néna dolo. Sakouyaz. La Rényon, i apèl sa sakouyaz. Ah, lès sèk. Kalizé. La, sé kalizé. Kalizé. La, lé bon, son shomin kalizé. Son shomin kalizé. Ouais, sé koi, shomin kalizé ? Ben, chemin à droite, non ? Ouais, chemin à droite. Voilà. Hein ? Lé zoli. Lé zoli. Sa, sé ke lil Moris, hein. É la, on rajout in ti pé koi dési, la ? Hein ? On rajout in ti pé kotomili dési. La, sa mèt in ti mang dési, hein. É la, on mang dési, alor, tout de suite, konmsa, alor. Voilà. Eh, mintnan, alé fé in bishik bien marmit. Non, lé bon, hein, parèy. C'est toi qui ramènes le whisky, alors ? Oui, c'est moi-même. Allez, mec, il faut boire avec modération, ça. Eh. Bah oui. Hein ? Mais c'est comme ça, pas pour boire, donc c'est pas grave. Ouais, c'est pas grave. Tu goûtes le whisky avant ? Tu goûtes ? Ah ouais, ça, eh. Non, mais non. Un cuisinier, parce que là, un gérant, il doit pas boire, on travaille. Voilà. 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 Et là, ça le fait, non ? Ouais, on va le faire. Calix, on a dans la main. In briké, in fimèr. Moin, konm in fimèr, moin. Voilà. La, flanbé, flanbo. Ah oui, sa. Ah oui. Ben voilà, c'est flambé. Tout fé, tout fé, sé tout fé. Kouvertir, kouvertir, tout fé, tout fé, tout fé. Voilà, moin, Krèm shokola. La krèm, koné sa. Ton fanm super. La krèm shokola. Sa arivé. Non, ke pardon. Hein, kisa, papa ? Bin. Hein, Bernard ? Bin. Hein, la osi, sé lé Maurice, non ? Bin, fé in tour. Mé kosa ou fé Maurice isi, ou ? Vakans, té. Hein, bann mariaz, hein, moun nou koné bien. Bin. Hein ? Bann mariaz. Té gingn mariaz, sa ? An form. Hein, lé bon, sa va, mon papa, moin, alor. Lé bon. Lé bon, alor, OK. Sé pré, sé bon ? Ouais, sé pré, sé bon. Ouais. J'y vais, j'y vais, j'y vais. Sé bon. Épi, kosa ou fé ? Ti koup de pin ? Oui, je coupe de pain. Ah. In pé sur la goutte, bégné brinzèl, Maurice. Ah, i fé bégné brinzèl, Maurice. Hein ? Non, pou tout le monde. Mé sa va bien, hein ? Alé, ah ouais. Kosa la arivé la ? Hein ? Sé le brinzèl morisien. Sa sé brinzèl morisien ? Oui, hein, gout. Lé sho, hein ? Lé sho. Sé refé ? Oui. Oh, lé sho, lé sho. Bernard, kosa la arivé ? Sa tien le bisik. Lé bon, ya ? Ah ouais, korèk, la. Dolo fine sèk, tout ? Fine sèk, la, korèk, la. Sé bon, le gou ? Ah, super. Bon. Ah. Lé bon. Li mèt andan la, la. Rogard le di an mèm tan. É voilà, alor. Sèk la, hein ? Hein ? La koulèr lé zoli, hein ? Tiens, voilà le coq. Sa sé le coq. Ouais. Mé lé bon, lé pré la, alor. É non, atann, La Rényon, nou la, non ? Hein ? La ariv La Rényon, nou la, non ? In pé zoignon vèr dési. Déza, bin, lé zoli. Zoli. La, sèt bish di, oh la la, je mets. Sa lé. Je mets, épi. Hein ? Sé je mets. Je mets, mé mi mèt. Mi mèt. La, la, hein, i di, Bernard, i di pa mi mèt. Je mets. Kan i mèt lé zoignon vèr sur le kari. Ici à Maurice, vous dites comment ? Comment on dit ? Je mets. Je mets. Ah bon, nou mèt li. Nou mèt li. Sa sé brinzèl morisien ? Ouais, mé sé morisien. Ouais, é la, kosa ou la mi ladan la, konmsa ? An fèt, li na dé farine. Dé farine. In sèl frézine, oui, avèk in dira bésane. Ah bon ? Mélanzé tou lé dé. Oui. In ti pé d'sèl, in ti pé poiv, in ti pé la kèl zoignon bien fin, oui, avèk in ti pé pèrsi, baté bien. Apré, pran le brinzèl, mèt. Ah, donk sé pa konpliké a fèr, alor ? Ah, sé fasil, sa. Sé fasil. Hein, regard sa. Pran sa, brinzèl. Ouais, ouais. Voilà. Sa la. É la. Sa, dé bégné brinzèl. Alor, èske ou, lé bon, le gou ? Très bon, très bon. Bon ? Oui, oui. É voilà. Kan ou koup le brinzèl la, i fo lavé avèk vinèg, du sèl. Ah, kan ou koup, fo lavé avèk vinèg é du sèl. Oui. Parske néna dé brinzèl ki, koman, la lang i grat. Ah, dakor. Ah, ou koné, hein, koné, kisa i shant, brinzèl la grat la lang, ah non, non, pa mon brinzèl. Sé la mèt sa, non ? Rougay, oui, oui, ali mèm, bin, mi kroi bien. Ah bon ? Alor, Calix, Edwige, tout est prêt, alors ? Oui, tout est prêt. Oui. Donc, voilà, il y a un bon carry poulet. Oui. Ensuite, on a du bishik et des salades, du saumon. Oui, salade saumon. Et ensuite, donc, le riz qui arrive là. Oui. Et peut-être on va passer à table dans une dizaine de minutes, le temps qu'on a, voilà. Il y a aussi... Ah oui, il y a des beignets aussi qui ont été faits. Mais Edwige, après qu'on a mangé tout ça, là, comment on va pouvoir manger le bishik avec les caris ? Parce qu'il y a beaucoup à manger chez vous. Ah ben oui, après, il y a beaucoup à manger. Il faut, comme on sait bien que le Réunionnais aime bien manger, oui, mais on peut pas la quantité et tout. Mais après tout ça, on va aller sur la piste de danse pour danser pour la digestion. Ben, ah, i sifi désann manzé, apré ou rokomans. D'accord, alors, ok. C'est toi, Miss Réunion ? Non, non. Miss N ? Oui. Hein ? Miss Maurice. Miss comment ? Miss Maurice. Miss Maurice. Non, non. Miss la régie. Miss la régie ? Miss la régie. Ah, la régie. Eh, Miss Sourire peut-être, non ? Non, du tout. Non, pas du tout. Ah bon, alors, ok. En tout cas, c'est joli ta robe, hein ? Oui. Hein ? C'est un sari, mais qui n'est pas un sari. Voilà. Tu vois que je me connais en sari. Oui, voilà. Ouais, ouais, ouais. Bon, on revient dans un instant. Ah non. Ah non, pas non. Tout à l'heure, oui. Tout à l'heure, oui, d'accord. Les forfaits qu'on propose ici, à l'hôtel, c'est des forfaits, soit si c'est en demi-pension ou en pension complète. Donc, ça varie entre 600 à 650 à peu près, selon... Billet d'avion compris ? Billet d'avion compris, l'assurance, soit si c'est en demi-pension ou en pension complète, avec nos, Pour une semaine à peu près, tu m'as dit ? Pour une semaine, et à peu près, c'est donc, et à peu près quatre excursions on a. Donc, ça varie entre 600 à 650 à peu près. D'accord, alors. Et donc, 650, tu as le billet d'avion, tu as l'hébergement, tu as le repas du soir et tu as des excursions aussi. Et oui, effectivement, et aussi tu as le repas de midi, soit si c'est à l'hôtel ou dans les restaurants, selon les itinéraires qu'on va faire. Donc c'est très abordable pour un groupe. Ah oui, c'est très abordable, mais comme tu vois, et après, donc, on a aussi d'autres facilités à l'hôtel, qu'on a aussi, malgré qu'on est un petit peu en retrait de l'hôtel, donc on offre ce facilité de navette entre l'hôtel et le centre-ville. On donne aussi, c'est-à-dire les massages à l'hôtel qu'on propose, bien sûr, ce sera dans le forfait ou en supplémentaire. Et après, la salle de jeu, on a pas mal de choses qu'on organise. D'accord. Bon, nous, le but, c'est que quand les clients, ils sont ici, ils sont contents. Pour nous, c'est ça qui est très important. D'accord. Et tu m'as dit c'est pour des forfaits à peu près d'une dizaine de personnes au minimum. Voilà, les forfaits qui commencent à partir de 10 jusqu'à 55 personnes. Donc voilà, donc je redis le prix, c'est entre 600 et 650 TTC. D'accord, alors. Merci, Edwige. Je vous en prie. Ashwin. Ashwin, voilà, Ashwin. Ashwin. Donc, si on a besoin de toi, on appelle, on dit : « Ashwin, j'ai besoin de toi. » Oui, moi, je suis là et comme je suis à La Réunion, donc je fais 15 jours à Maurice et 15 jours à La Réunion tous les mois. Donc, les gens, n'hésitez pas à m'appeler, j'ai un numéro de portable. Oui. Donc, le 06 92 36 87 00. À n'importe quel moment, vous pouvez m'appeler. Ça, c'est pour La Réunion. Ça, c'est pour La Réunion. Et quand tu es ici à Maurice, c'est quel numéro ? C'est le +230 5 795 74 41. D'accord, alors. Ok. Et même si je suis à Maurice, il peut m'appeler sur le portable de La Réunion. Ça marche quand même. Ça marche quand même. Ok, alors. Super, alors. Merci. Bon, on va manger alors, parce que je pense que c'est prêt, là. Ah oui, ben, je crois Bernard est prêt là-bas. Bernard est prêt là-bas, hein. Allez. Ok, allez, on y va. Et tu crois que c'est à ton âge, ça ? Siva, Siva, ou la vi ? La di konmsa, la lé pré pou largé, la. Ouais. Hein ? Regard sa. Pré pou largé. 19h30 pile. Il est 19h30 pile, é la lé pré pou largé. Largé, largé. Largé, ou la vi koman isi lé a lèr, hein ? Ah oui. Ah, kan i di 19h30, i manz 19h30, hein ? Ah, lès pa lèr apré, lès pa lèr. Ah, ou na toultan fin, la, ouais, 19h30, ou manz. Konmsa, lé bon gou, sé pa... Voilà. Tu aimes bien quand c'est réglo comme ça ? Ah ben, c'est bon, ok. Parce que vous, eux, ils savent pas, eux. Mais ma Bassin la Boue, là, on mange 22h30, 23h. Ah ben, on n'est pas Bassin la Boue, là, hein. Non, ben oui. Voilà. Non, mais d'habitude. Bernard, la photo. Voilà. Souriez, vous êtes filmé et vous êtes photographié en même temps. Aubergine, sa. Pareil, pareil, c'est pareil, les deux mêmes. Oui, c'est la sauce. On prend la sauce là. Oui. Mé sa, in bout doi i manz bonpé sa, Bernard, kan ou gingn in ti pé konmsa, ou... Ah ben, li mèm, li di amoin arèt. Hein, ou la bien manzé dan la zourné ou koi ? Hein ? Eh, li di, son repa sardine. Hein, dakor. Ah. Alor, lé bon ? Lé bien bon, moin, bien bon. Lé bon, lé parèy La Rényon, non ? Ah oui. Sé in boug La Rényon la fé. Ben, moun La Rényon, moin. La ni fé sa isi, Maurice. Ben, bien sir, lé bien. Oui, ben. Hein. La ni sort La Rényon, li la ni isi. Li la sort La Rényon. Li la ni isi. Li la sort la mèr. Ah oui. La mèr, li lé isi, hein ? Ah oui. Ben, voilà, alor. Lé bien. Ben, de tout fason, pa ankor fini, mé ankor apré, hein ? Ah, ben ouais. Lé bon ? Dakor. Ah, la, la, sitron dedan, oui. Ah, patron. Ah, sa, sé in boulo apar, sa, patron. I fo pa èt konmsa, patron, hein. Tu travailles trop, quand même, patron. Tu as vu, alors ? Ah. C'est pas mal, hein ? Koman va sa ? Konmsa ? Koman va ? Eh, eh, eh. Eh, gro, gro. Eh, gro ral sa. Ah, c'est vous le DJ ? Oui, c'est moi le DJ, oui. C'est toi platine ? Oui, c'est moi platine, et lui, c'est toi, tu es à l'ordi. Voilà. D'accord, alors, c'est quelle musique vous mettez ici ? Là, c'est Zouk Machine. Zouk Machine ? Zouk Machine. Et séga de La Réunion aussi ? Oui, maloya, maloya. Maloya aussi, alors ? Maloya aussi. D'accord, alors. On a les mélanges. Vous vous organisez pour arriver jusqu'à Gillot ou Pierrefonds. À partir de l'aéroport, c'est moi qui s'en occupe. Voilà, c'est un peu de stratégie. Et nous, on s'adapte aussi par rapport au budget du client. Mais on travaille beaucoup avec des groupes. Donc, les minimum, quand on fait un voyage organisé, minimum de 16 personnes. Pas besoin d'aller en agence, c'est moi qui fais tout. Donc, j'emmène les billets, j'emmène l'assurance, les étiquettes, donc pour les valises et les formulaires, en fait. Tout ça, je donne en main propre. L'hôtel Lavigie, l'hôtel se trouve à l'île Maurice, à Curepipe. Donc, nous avons 25 chambres. Donc, nous proposons des packages en pension complète ou en demi-pension, avec les billets d'avion, assurance, avec des excursions en mer ou terre. Donc, les gens peuvent me contacter. Je vous laisse deux numéros de téléphone. Donc, le 06 92 36 87 00 ou à Maurice, +230 7 95 74 41. Ben, merci et j'espère vous voir très prochainement. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion.